Ala, naka-video gayam nyamat. Madadaal ti beauty. Ala, pasensya kayon. Amuyo gamin ditoy talagang kagapgapok ti trabaho. Kagapgapok ti night shift. Kat awan ti turog ko, 12 hours nga shift. Tapos before di ay, nag-work kak manen. Amuyo kastoy ti tao dito'y kwa, kaso ti tao dito'y nay kwa, dito'y nay London. Trabaho nga talaga, awan ti ina na. Isu nga no, kas lang agsasabat kami, di party. Ala, kas lang sumbi ti tao ibagbagak. Ayan, Gapos ta, dirigat ti biyag, kailangan mo ag-survive. Ta syempre panunutan man ng bill mo. Kas jay, isu nga kailangan nga agtrabaho kang kurang na lang 24 hours nga trabaho. Aging ganamang pusta tulang mo, trabaho. Kas jay, amuyo ba? Siyempre, ti kinatrabaho at dagi kasakit. No, minsan nga tayo nga panunutan di bagbagi tayo, basta ti amo tayo, napigsa tayo, ubing tayo pa, napigsa ti bagi tayo, katrabaho nga trabaho, nga tayo nga panunutan di na future nga impact na no lumakay tayo. Takas la siya kuma, idi trabaho ak nga trabaho at ta grabe sumaksakit ti aging manipo di tumang aging gana ulo lapayag daytoy lang siguro agong ko ti nga sumakit kasjay ti trabaho ditoy kunayo siguro ket amoyo tadtay apo nagkulit dagi kwan nabuyada manen kano jay video dayta manen nyaman ti ibaga nga tadagitoy kunak nyamanan dayta kitil manan kinumkonforme manan ti bagbagayo ket kunana di ba batch malagipda kasi siya ngay jay kwa jay batch mo jay elementary kunana ay iso ay won Pedro kumustahan kunak kastoy met mayat kunana nakita jay video kunana ala nakapinpintas kan kunana jay beauty man na-appreciate ket kunana imbagman agrup-rupa ka nga tao tadta kunana kit di kanya makapapungtot kas lang ako na kuman adatoy oh my god toy tasang tungpa-tungpaan ka kunak apay porkit pobre kami pobre kag sa sayote kami awan ti karapatan mi nga pumintas di ba Siyempre, nasa jeans yan. Adat jay jeans dayta. Rin mo na lang, naging mature tayo. Kasajay. Ngam actually, napintasak, Ngam anyway, kuna namanan, kuna, nyamanan dayta panang dadadaal manan nga ibagam, kuna na, malagip ko. Adati palsiit mo, kuna naman. Diyos ko, nyamanan day nga palsiit manan nga ibagbagayo. Purkit nakapinpintasak, kunayo manan, dati palsiit ko. Ay na, Pranawon, malagi po di palsiit mo adi, di ba pinalsiitan pa'y ni Kwa, ni Sinudyay, ni Cardo, kunana. Kunak nga, hangkong ang gagara day, kunak. Tapos siyempre, aksidente. Tata, kunana pa nga Kwa, di ba malagip ko pa, di ba agbaybayak ka, di ko na nang kanakano di bayak ko na nakit syempre ubing tayo mat idi agay ayam tayo di ba siya apaka agbaybayak ejay makarugrugitan ti badbadom kaskada di ba tapos ket kunata kamom kunanapay imbagman di ba ko idi purpurgaan da ka idi kunana mapurpurga anak ka no idi ay apo kung kita nyo man kita nga panagdadaal ngay ti kwa nya no ada ngay di ugali tayo ngay nga Pilipino ngay nga kwa nga no umang angat ala guyguyo danda pababa di ba na maminsan di kunada nga kwa di kunada nga apal kas jay iso nga dak kayo nga kababagyak ditoy kandita Pilipinas, ang kayo agap-apal. Ag-apal kayo in a good way. Diyan ay, numakita yung agprogreso ko na yung, ala niya nga tamati kastak. Kas jay tapno kwamat. Tapno agprogreso ak. Kas jay, di ba? Kasla siya. Kaya kung agprogreso, trabaho nga trabaho. Oray la jay matnag, di ba? Oray jay matnag kat sigilan ta trabaho ngam syempre ito'y paalala lang na sana wag masyado kasi alam mo na tumatanda tayo, 'di ba? Kitam jay mata kas lang nga black eye.
tahanak nga naging ina na, aging ganatatabin mangunak, kaaramid ti video, han kayo paymat nga ag-like, sinalit kayo ayan, ag-like kayo siyempre buyaan nyo dyan video, i-like yun, tapos i-share yun, kasi dyan, ibagak nga ron, diba? Sharing is caring, kasi dyan, diba? Iso nga pangaasi yumat, kanarigat tibiyag, ay na, dito aramidak, apay nalaka ko na yun. Kunayo siguro, Anyway, maturugak nga talaga, makaturturugak, jay. Di lang, few reminders lang na trabaho, inana, kasjay. Di ba? Ano ni nga katawat ako, termiti banlog ko. Grabe. But anyway, again, jay kunak pasito, pasivit, ako pa yung maibagat, kahit ko nga ibagan, positive kasi laanganan, positive always, di ba? Oray aduti utang tayo, kasla siya, be positive, mabayadam tulad taraytan. Alam, malagip ko ni inak gayam idi, paiso da ito'y agkukuha di gayam, agtra-trading post ni inak, paiso da ito'y. Tapos, adadagay kwa, adadagay ngay Bombay nga agpautang di 5-6, di ba? Baka si ka, nakautang ka di 5-6, Amay kuyog kami kanina nang ko. Tatagumat gatang kami. Di Chongsan. Dito yak ni inak dito'y. Nakatakder kami. Bigla nga nga minapupuutan, adangay tiin mabay nga gumatang. Hindi kitaan ni inak. Allah, ni Paul dyan agad di Bombay, baka maamuyo, di trading post. Ni Paul, di ka, ninanang ko, Allah, agin inayad ko na kanya, Charles, ay, pidang, may kan ko na. Dito kami in Madayo, tinmaray kami, rinmore kami di Chongsan. Agasunday tamay. Ay, apo ti Bombay. Amuyo ka na amuyo ka narigat nga talaga ti diskitar ta Pilipinas, di ba? Diskitar ka nga ngay life is difficult talaga kasta ay apo aya ngam no once nga nagkamali ka han mo nga ulitin, di ba? Han mo ulitin dagi ni kamalim ngam amo met no maminsan ket kwang talaga nga nature na maminsan ti kinarigat ti biag, di ba? Nga siyempre dumawat ka ti tulong ngam jay net may time na dumawat da ti tulong jay time nga agrigrigat kakat anya ti mabalin mo nga agrigrigat ka nga rod, di ba? So nga, maminsan, you're very lucky, no dyan kuha dyan nagbulodam kat very understanding, di ba? Kasi dyan. So anyway, ni 8 minutes manan, madikmat nga paatidugan na ito. But anyway, kas dyan, lata, be positive, luwalo, importante. Kas dyan, next video, adot ito istorya, next video, palagip ko lang, dyan, no agbuya kayo, share, click dyan ay like. Tapno dati ganas ko mat nga agar aramid ti video. Agar ganas ko agpuy-puyat. Kita? Hala! Sige! Nadal ti biotic ti puyat.